Chilolezo anampatsa ansembe akale aja, nati pita ku Damasiko, kafunefune onse otchedwa Khristu kumeneko, ukawagwire nuwatsekere ndendemo. Ulendo unayambika, makalata ake manja, koma ali mkati mwa njira anangoona kuwala kwa kukulu kutamuzungulira, namva mau akuitana dzina lake. Anati, "Iwe Saulo, Saulo, undilondelanji Saulo?" "Ndani Ambuye?" "Ine ndine Yesu amene umlonda londa, Saulo, Saulo." Anati, "Iwe Saulo, Saulo, undilondelanji Saulo?" "Ndani Ambuye?" "Ine ndine Yesu amene umlonda londa, Saulo, Saulo." Nkhani indipatsa chidwi, Saulo khetsa mwazi uja Mbuye namusintha, nanena nati, "Uyu ndiye chotengera cha uthenga wanga, akalalike ku dziko lonse la pansi. Muli ndi machimo anji ofira ngati kapezi?" Mbuye anabwerera iwo kudzawachotsa ndi mwazi wake. Ndaonera ine Saulo wakupha uja lero wasandulikadi. Ndiye "Ndiye Paulo, Paulo, mtumwi wa Mbuye Paulo." Iye ndiye "Chotengera cha uthenga wabwino wa Mbuye Paulo, Paulo." Ndiye "Ndiye Paulo, Paulo, mtumwi wa Mbuye Paulo." Iye ndiye "Chotengera cha uthenga wabwino wa Mbuye Paulo, Paulo." Mungawotche bulangeti, tingoyimba limodzi. Mungawotche bulangeti, ndiyambe. Ndiye "Ndiye Paulo, Paulo, mtumwi wa Mbuye Paulo." Iye ndiye "Chotengera cha uthenga wabwino wa Mbuye Paulo, Paulo." Ndiye "Ndiye Paulo, Paulo, mtumwi wa Mbuye Paulo." Iye ndiye "Chotengera cha uthenga wabwino wa Mbuye Paulo, Paulo."